KS Lian YouTube channel panin ah ong muak kik leuleu i ngei leh, tuni June kha 14 ni in ah Chin State sung thuthang pawlkhat a genna nei hi ni la, tua khit tak ciangin ah ZPCC panin ah thu tuamtuam pawlkhat a gennate video zong en suk khawm ni. A masa in ah thuthang i gen ding a pen Paletwa myone ah mipite in ah internet zat theih nading in ah khat in ah Starlink lei in ah khua sungah hawm nading a vaihawmna pen Sagaing galkap AA te in ah phal lo in ah khaktanna nei hi ci hi. A thu tawh kisai in ah Paletwa myone nuai lama Kupheshi khua ah pasal khat in ah Starlink a lei khit ciangin ah June kha ni 6 ni AA te pen a khua sungah ong pai in ah uniform tawh thau tawh nasa takin ah khua sung ong lut uh in ah Starlink khaktan ding, zat loh ding in ah khamna nei hi ci-in ah khua sung mite tung panin ah kitheikhia hi. Sagaing galkapte pen a tampi tak khua sungah uniform tawh ong lut uh in ah Starlink zat loh ding pen gen hi ci hi. Starlink neipa in ah Sagaing galkap AA makaite tungah zat nading a nget laitak ahi hi ci-in ah khua sung mite in ah gen hi. A thu tawh kisai in ah pen hih Starlink zat nading in ah Sagaing galkap makaite tungah June kha 11 ni in ah a ngetna om in ah tua bek tham lo hih Sagaing lam panin ah zong sapna nei in ah kiho in ah, hih sungah pen Sagaingte lam panin ah bang gen hiam kithei lo hi ci hi. Ahi zongin ah tuni tan ciang pen Starlink internet lai ngah theih nading in ah bangmah sem nai lo hi ci uh hi. Hih vai tawh kisai in ah a mipite kizop nading vanlei vanzuakna hi ta leh thu khat peuhpeuh om ciangin ah internet kisapna hangin ah hih bang ahihnate pen a hoih lo ahihna zong a gen uh hi. Tua bek tham lo hih khualzin gamvakte tawh kizopna a tuamtuam internet zat nading tampi tak kisam mahmah in ah damloh ngaplohna hi ta leh vai thupi khat om ciangin ah hih bangin ah a phone lai ginat loh tawh internet lai om ding pen a deih mahmah uh ahi hi. Sum khakna, sum thohna cihte khawng zong a kisam mahmah hi in ah mipite in ah internet ngah theih nading in ah lampi tuamtuam tawh a hanciam uh hi in ah tu-in pen Starlink ngah theih nading in ah kivaihawm hi mah leh khaktanna zong a kineih lai, ong kinei ahi hi ci hi uh hi. Hih bangin ah internet zat ding ong kikhaktan nawkna tawh kisai in ah mipite a diakdiak in ah a taden thuthangte pen et theihna hi ta leh thu tuamtuamte pen bangmah kigen thei lo ahih manin ah kisum mahmah hi. Paletwa myone sung kim ah pen khuan hoih lohna hangin ah huihpi hi ta leh a tuamtuamte pen a thuak zaw deuhna Paletwa myone kim zong hi in ah tua hang mah in ah zong hih internet tungtawn in ah huihpi nung ding a ci zongin ah guah tam ding, tui khang ding ci a kipan internet panin ah et theihna bangmah kinei lo ahih manin ah kisum tuam mahmah hi ci uh hi. Hih Paletwa myone sungah pen gamtatna, mimal i suahtakna om nawn lohna mun khat in zong a kiciamteh mah in ah hih galkapte khut sungin a om lai in ah zong pen internet khaktanna kinei in ah tu-in ah pen Sagaing galkapte in ah ong khaktan beh sawnsawn lai ahih manin ah hih bang gamtatnate pen SAC te mah tawh kilamdang lo hi ci uh hi. Hih Paletwa myone pen a Chin pyine a dingin ah phone lai, internet lai sawt a kikhak pen a myone khat in a kiciamteh in ah a Chin pyine sungah Khalkha myo lo siah khempeuh mah tu-in ah internet lai pen a kikhak tan khin ahi hi. Hih Sagaing galkapte pen bang hangin ah hih bangin ah internet lai zat ding pen kham uh hiam? Amau pen a utdan in ah amau i gamtatnate pen a kitheih pahpah loh nading a deih maw cih zong a kithei lo maw? Tu-in ah pen a gamvai siang nai lo ahihna dungzui in ah zong a khaktan zong hi thei ahi zongin ah amau Sagaing AA te lam panin ah a nawngkaina pen om het lo ding hi. Tuhun tak ciangin ah khantohna zui in ah pen internet om lo in ah bangmah thu le la kivaihawm thei lo ahih manin ah hih bang gamtatnate pen a kham loh ding uh thupi mahmah hi. Tua ciangin ah thuthang dang khat ah Paletwa myone sung mah ah Zakhai galkapte tatsiatna khat hong om leuleu hi. Hih vai tawh kisai in ah Chin Pyine Paletwa myo Sami myo ah a Mattong veng a Piwa khua ah om ahi kum 27 a pha pan nupi khat pen May kha 23 ni in ah a mi kithei lo pawlkhat in ah buan in ah thatlum hi ci-in ah Sami myo a om mipite tung panin ah kitheikhia hi. Buan in ah a kithatlum Piwa khua a tano nih nei khin nupi nu pen ama i kithahna vai tawh kisai in ah thu le late pen kuama kiangah genkhiat loh dingin ah Zakhai galkapte in ah khaktanna vauna zong nei hi ci-in ah Sami mipite in ah genna nei hi. Hih vai tawh kisai in ah Sami khua a teng khat i genna ah pen ama i man zawh pen ni thum bang sawt ta in ah a khut a khete kihen in ah a sisa in ah Piwa le Cingwa kikal ah a kimu ahi hi ci hi. Amah hi le pen a sanggamnu kiangah a hawh hi in ah a ciahna lampi panin ah hih bangin ah a mang ahi hi ci hi. Ama i luangte pen khualamah kipuak in ah, hih kipuak tak ciangin ah Zakhai galkap AA te zong hong pai in ah ama i pumpite pen sitna nei in ah, bangmah genna nei lo in ah man zaih kei un. Hih vai tawh kisai in ah bangmah suahkhiatna mipi theih dingin ah genna nei kei un ci-in ah zong khamna hong nei uh hi ci hi. May kha sung pek a thupiang hi in ah tua hun lai in ah pen kuamah paukhia ngam lo hih bangin ah gamtatna mingong tatte i gamtatnate pen a Zakhai galkapte tawh pen kizopna nei hi kha ding hi ci-in ah upmawhna nei uh hi. Bang hiam cih leh hih Zakhai galkapte in ah a thu le late pen genkhiat loh ding kham ahih manin hih nupi nu a buan a thatlumte pen Zakhaite mah hi dingin ah a ki-ummawh ahi hi. Hih bangin ah a mi tampi tak i buan lup a thuak Piwa khua a nupi nu pen a ta kum 5 a pha pan khat le kum 3 a pha tano nihte i nu ahi uh hi ci hi. Tua ahih manin ah a paisa a hih Sami myo ah pen a September kha 23, 2024 kum in ah numeinu khat zong a mi kithei lo mi pawlkhat in ah buan in ah ama i nuntakna beizah dong ding dong pen bawlsiatna zong om in ah tuni tan ciang dong zato ah kibawl in ah om lai hi ci uh hi. Chin Pyine Paletwa myone sungah Zakhai galkapte i ukna huam sungah om hi in ah hih bangin ah mi buan mi that in ah om Zakhai galkapte pen hih bangin ah a gamtatnate uh pen Zakhaite lam panin ah zong tuni tan ciang dong bangmah laisuahna nei nai lo uh hi ci hi. A beisa i gensasa dan mah in ah zong Zakhai galkap AA cihte khawng pen amau Paletwa pen ko gam hi a cih zenzen uh hangin ah a tamzaw pen amau mi teng het lo ahih manin ah tua zui in ah zong pen amau i ut dan in ah zong gamta pah ci ni maw. Ei Zogam a bang pen CNF te hong lal toh pen a kideih lohna zong hih dan teng pen om thei ding banah a beisa in ah zong gamta khin ahih manin ah zong a kideih lo mahmah hi. Ei mi le ei mun le mual ahi lopi a pen ei ut dan a kigamta zaw deuh zong mi, a mi ngiat zong ki-it lo zaw pah ahih manin ah mipite in ah hih bang amau i mun le mual lo ah hong om thautawite peuhmah pen a deihhuai lo ahihna zong hih Zakhaite tung pan hi ta leh CNF te tung panin ah zong i muh theih ding tampi om ahih manin Zogam sungah Zomi thautawi lo peuhmah pen kipawlna thautawi limlim a deihhuai het lo ahihna i lak theih ding, i muhna tungtawn in ah i ngaihsut theih ding zong thupi mahmah ding hi. Tua ciangin ah a banah Marate i ukna huam sungah gal siamsinna, sang tuahpawi, siamsin tuahpawi pen bawlna nei thei uh hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah hih Marate i ukna huam sungah galkap siamsin a li veina nasa takin ah sangtuah pawi bawl uh in ah June kha 11 ni in ah a nei thei uh ahi hi. Hih sangtuah pawi training tuah pawi bawlna ah Mara sunga makai tuamtuam, vaipuak nei tuamtuamte le hih kipawlpih, mahameihpih maw, tatmu pawlkhat le khua tuamtuam panin ah vaipuak neite pen hong pai thei uh hi ci-in ah June kha 13 ni in ah laisuahna nei uh hi. Hih tentan sunga van kisam tampi tak gamsung gampua om mipite le Zakhai galkapte ngiatin ah zong no huh man un ah nakpi takin ah MDF makaite in ah kong pulak uh hi ci hi. Tua hi in ah Marate in ah amau i gam sungah kum 45 nuaisiah peuhmah a cidam lai sinsente pen galkap, amau i Mara galkap dingin ah lut dingin ah khensatna a neihna dungzui in ah tu-in ah a khatveina hih bangin ah nasepna a nei thei uh ahi hi. Tua ciangin ah a banah hih Mindatte in ah zong pen nasa takin ah galsiam sinna mah a nga veina training zawh pawi bawl uh hi ci hi. CDF Mindat in ah June kha 13 ni in ah a laisuahna a nei khia uh hi in ah hih tentan zawh pawi pen June kha 12 ni in ah a nei thei uh ahi hi. Tua ciangin ah a banah Kawlpi panin ah Tedim lamah hong kahto SAC te pen galkap hi ta leh nek le dawn pen puakna nei zelzel hi ci uh hi. May kha 18 ni panin ah Kawlpi panin ah, May kha 18 ni Kawlpi panin ah galkap SAC te tampi tak Tedim lamah hong kahtote pen CC hi ta leh CB kipawlkhawm te in ah a dalna a kapna uh hangin ah Mualpi khua panin ah ni 20 val bang mainawt ngam nawn lo uh hi ci hi. Hih tawh kisai in ah a tunai huam sung tengin ah gal huh ding pawlkhat le nek theih dawn, an le tui puakna zong nei zelzel uh hi ci hi. A mipite khat i genna pen Kawlpi tawh kinai ahih manin ah van puakna, mi puakna pen lem mahmah in ah nek theih dawn theihte zong pen puak zelzel uh hi. Mi tampipi puak kikkik cih bang ahih loh hangin ah tawmtawm in ah puakna nei zelzel uh ahi hi. Tulaitakin ah Tedim myone sung maw, Mualpi le Hiangzing kikal ah CB le CC pawlkhat in ah a dal uh hi in ah hih galkapte lam panin ah drone zong zatna zong nasa takin ah nei uh ahi hi. May kha 21 ni a kipan kido kikapna zong om zel hi in ah Kawlpi le Taingen kikal a lampi tunga lamgei a om khua ngate zong galta in ah om mang khin uh ahi hi. May kha 20 ni a kipan Kawlpi Taingen lampi pen CDF, CDM, CC te in ah tuni dong pen a khak suak uh hi in ah guahzukna guahtamna hangin ah mipite a kicimawh mahmah man ahi hi. Tu-in ah pen guah theu zaw ta ahih manin ah Tedim a te zong van pen damdam in ah tung ta ding ahih manin ah guah a zuk suak kei, hong zuk kik kei nak leh pen van man zong pen kiam zaw deuh dingin ah ki-ommawh phot ahi hi. Tua hi in ah hih galkapte in ah bang ngimna nei hiam cih i gengensa mah bangin ah hih amau pen Tedim kila kik ding cih CB in ah gelsa in ah koih in ah om hi in ah hih Tedim kilak nadingin ah galkapte in ah amau i lam panin ah bangci dia hih Tedim a kilak zawh loh nadingin ah dal nading uh pen a mun hoih mahmah uh ahi Hiangzing thungetna mual le Thuamvum hih gel peuhmah pen a lak kik ding gelna a nei uh hi dingin ah a tamzaw in ah a ki-ommawh banah Tedim a dingin ah gal huh dingin ah paisak dingin ah zong a ki-ommawh beh lai ci ni maw, ahi zong koi man ding hiam bel kuamah in ah kithei len lo, upmawh vive ciang hi in ah mailamah hih Mualpi a te pen hong mainawt to zo ding hiam cih zong a lunglut huai khat hi in cin. A dalte lam panin ah zong nasa tak man a dal loh phamawh. Taingen khawng la kik zo hi leh pen hih Taingen lak kik ding zong a luang tampi bei, a si a liam tampi mah om loh phamawh kik veve ahih manin ah luahsak zawh loh ding mah zong a hanciam huai veve ahi hi. Tua banah a Zoland te in ah zong pen Tedim lak ding amau i makaihna tawh ahi mah bangin ah hih Thuam le Taingen pen SAC in la zo dihdih mawk le amau Tedim CB lam pan a lak ding uh pen hong lempak nawn lo ding maw. Tua vai hangin ah Zoland lam panin ah zong tuang kahtote pen amau a diakdiakin ah ahi theih zah vuah a dal loh uh zong a phamawh veve ahi hi. A tawp nading a thuthang khat ah pen ZRA lam panin ah a piang a kici khat in ah ama i damlohna tuamtuam hangin ah hong nusia cih thu kiza hi. Ama hih le pen bangna a thau i khak maw, thau liamna hangin a si maw cih pen a kithei lian lo hi mah leh a kido kikapna hangin a si ahi lohna ZPCC in zong pulak khiatna nei in ah tunai huam sungin ah ZRA te pen mi thum in ah hong nusia uh suak hi. Tua hi in ah hih Mualkoi kilak zawh ZRA te lam panin ah galmai nawt zia ding zong a genna bel a neih lian lo hangin ah a thang uh pai mahmah ding in ah a kituatsak cin maw, ahi zong bang dan in ah mailam ah hong kalsuan to ding hiam cih zong a hun zui in ah thuthang update bawl toto ning la. Tu in ah banah ZPCC lam panin ah a thu pulakna, a thugennate uh tawmkhat ngaisuk khawm ni le maw. Tua mah bangin ah mailam ah zong thu le la khat peuhpeuh social media tuamtuamte i zak sangin ah hih ZPCC media ah a sawl lo in ah thu le la official takin ah thu le la Zogam sungah thupiang lapiangte hi ta leh Kawlgam sungah thupiang Zomite adingin ah a kitangsam thu le late hong kihawm sawn zel ding, hong kitangko zel ding cih tuni in ah tomin ah kitheisak masa hang in, nakpi takin ah lungdam ei. Tua in cih i theihsa mah bangin ah nung Friday ni zingsang nai 6 a kipanin ah nai 9 dong i theihsa mah bangin ah CNF, CNA, CC te Mualkawi ah mun li panin ah kiu li, mun li panin ah thakhat thu in ah ummawh loh, ginneih loh laitak mah in ah hong lut in ah tua lai panin ah drone tawh bom hong khiatsuk pah lian in ah tua lai panin ah Zogam galkapte zong kicimawh vat, ahih kei leh a liam a bai zong hong om pah vat in tua teng tawh gal le sa pen nanna haksa kisa mahmah in tua tungtang in ah zong Zogam salpha, Zogam tangval nih in ah a nuntakna uh hong beilawh hi in ah gam le lei adingin ah a nuntakna hong suplawh suak in tua hong nusia i sanggamte zong hih lai mun panin ah lainatna ahi zongin ah, itna ahi zongin ah, gam le lei adingin ah nuntakna uh a kham Zogam tangvalte zong hih lai mun panin ah zahtakna lianpi pia hang cih tua khat hong tangko nuam ing. Tua bek tham lo in ah kamsiatna tawh ci dih hiam, zan zingsang mah in ah zong i kem sung pan mah in ah Zogam tangval khat mah in ah gam le lei ading mah in ah a nuntakna hong beilawh leuleu in ah tu kal sungin ah i Zogam tangval luang thum bangin ah hong nusia suak ahih manin ah i lunglen, i khuangaihnate tuni in ah amaute itna hih lai mun panin ah pulak nuam hang. Tua ahih manin ah gam le lei adingin ah nuntakna hong pia i tangvalte bek tham lo in ah a nu a pa, a u a nau, a sanggamte uh Topa in ah nong na kepsak hen la, hehnepna ahi zongin ah, thuakzawhna ahi zongin ah Topa kiang pan a hong pai nopna daihna hong na piaksak nadingin ah Topa kiangah zong thungetna neihsak hang ei. Tua hi in cin ah tuni pen hun tom, hun sau tampi zang lo dih hi hang. In tua khit ciangin ah tu laitakin ah dena ka gen, tu nunga ka genna om mah bangin ah leitung kiu li ah Zomi a vei Zogam galkapte a it pawlkhatte i hanciamna le vaihawmna tawh Zogam galkapte zat dih mah in ah a kivaihawm ahi Starlink zong pen a piakhate in ah Zogam galkapte adingin a piakhia in ah, ahi zongin ah tu dong dena ka kiho dong uh Zogam galkapte in ah tua Starlink pen zang kha nai lo hi. In den ciangin ah zong a detail in ah a kisap a le Pu Hau Mung in ah tua vai zong gencianna, hilhcianna hong nei dih hi cih zong tua Pu Hau Mung zong na kiging dih in ah lametna lianpi nei hang in. In tua bek tham lo in ah breaking news ci in ah tu laitak lian tu mahmah thupiang hi in ah, CC te zong a lom a tang in ah bukphil tungto kik cih tuni in ah taden kiza ahih manin ah i theihsa mah bangin ah vei a tak ah gal le sa tawh a kidim ahih manin ah tuni in ah i Zogam a kem a cing Zogam galkapte a dingin ah nakpi takin ah thu ngetsak ni cih tuni in ah kicial phapha hang. Zomite sungah kipawlna le fundraising tuamtuam i tam luat ciangin ah a gualzo mel, a lawhcing mel cih bang kiom het lo in ah tua pen Zomite supna lianpi ahi lam hong kilang hi. ZPCC in ah 1 million project tawh fundraise hong zon tak ciangin ah kilawhcing in ah tha kingah mahmah kim laitakin ah a tuamtuam kipawlna hong kiphuh toh tak ciangin ah hong tuita khan ngeingai in ah ahi mahmah ding hong bangin ah ahi zongin ah kuamah kitawntung tuan lo in ah tua pen Zomite sungah i supna lianpi hong suak mawk ahih manin ah tu in ah bangbang ahi zongin ah tua khempeuh nusia in ah Zomite pangkhawm ni. I kim i kiangah i vei takah tuilu tuitaw ah i gal i sate dim zihziah ahih manin ah ei kipawlna ahih kei leh ei community peuh ciang tawh i lungsim i lungtangte koih lo in ah Zomi bup huam in ah tuni in ah i lungsim i ngaihsutnate koih in ah tuni in ah Zogam a kem a cing a huh nainganzi a sem a bawlte hi taleh Zogam a dal a cingte hi taleh tuni in ah ei gamdang pan hi taleh mipi lam pan hi taleh mun khat ah pangkhawm in ah luangkhawm leng tuni in ah i Zogam thahat kik ding hi cih pen tuni in ah mipite tungah tha kipia nuam hang in i theihsa mah bangin ah tu laitakin ah leitungah gal le sa vive kiza in ah i theihsa mah bangin ah zan in ah Israel le Iran te kikap in den mahmah in ah Iran ten zong thuk kik in ah Israel te khuapi tampi takah thauvui thautang tu ziahziah cih khawng i muh ciangin ah leitung khuahun pen hun nunung ahih kei leh Pasian i kammal a tangtung tung ta ahih manin tua sungah ei Zomite zong minam khat minam picing khat mah om i hih manin ah tuni in ah leitung khuahun luanziate ngaihsun kawm in ah Zomite zong kipumkhatna lam le pankhopna lam le kipahtawina lamah i lungsimte hei in ah kipumkhat thei leng lunggulh mahmah hang cih tuni in ah tom in ah hatthotna kipia nuam hang ei guai. In tu sung teng in ah Zogam galkap thum in ah nusia suak ahih manin ah i dah mahmahna hih lai mun panin ah pulak hang in mailamah a kisam bangin ah a sawt lo in ah Zogam galkapte tung panin zong thugenna nasia takin ah hong nei ding bek tham lo in ah Zogam sung dinmun le tu laitaka i galkap sung Zogam galkapte sung dinmun chain of command tuamtuam panin ah thu le la hangin ah Zogam galkap sungah buaina tuamtuamte zong tu in ah Commander in Chief hi taleh i bu i makaite in ah limtakin ah hong puahphat laitak uh hi in ah a sawt lo in ah Zogam galkap sung zong hong hoih mahmah ding hong thahat mahmah ding cih pen i lametna lianpi hi. Tua ahih manin ah leitung bup a om community ahih kei leh fundraising committee tuamtuam i om thupi hi. Tua mah bangin ah ei pen fundraising committee i hih bangmah in ah fundraising fund zong ding i ngah leh i sumte Zeta le Eastern Command pia ding, Zogam galkapte pia ding cih ciang hi henla tua kan thu nei nuam nawn lo in ah na tua ci kei vua leh ahi zongin na tua mun tua mun ah na gal na kap kei vua leh ahi zongin ah ahih kei leh mi khat mimal khat peuh i noptuam nading cih dan khawng in ah i community i kipawlnate i zat khak loh ding zong nakpi takin a thupi ding hi cih tuni in ah tom in ah tha kipia nuam hang in ah dena i gen Starlink vai tuamtuamte hi taleh gen nop a om bangbang a om leh Pu Hau Mung tung panin ah amah thugenna khat hun tomno khat Pu Hau Mung pia photphot dih ni ei. Hello, hello, Pu Hau Mung, na lem hiam uh? A mel hoih a ngaih vang a duang cing na en dih vo, na muh loh zong sawt vakin. Tu teng nuam sai namah New York City khawngah hong vahvah sanin maw. Tuni a mu kik thei pan suak hang ei. Limtakin ah na na welcome dih vo guai Pu Hau Mung. Star ahi zongin ah na na sialsak ziahziah vo guai. YouTube channel te zong na na hawhsak vo maw. Nuam ang ei leh, Pu Thawng Zam. Hun nong piak nuam ang ei, lungdam ang ei, a kuamah peuh. Dena Pu Thawng Zam i cih mah bangin ah, kal khat a, a beisa hun in ah, nisim in ah hong kisem to, hong ki-awng to in ah, ahi zong tu in ah kal khat a nih vei in hong ki-online hi in ah, bang le bang le Topa ompihna kingah in tuni ciang haksatna om lo hi peuhmah lo. Haksatnate kawmkal panin ah Topa in hong gualzawhpih to a, tuni ciang hih bangin ah i gam i lei i itna, i minam i itna hangin ah a kimu to thei zel, i pil i siamna cih hi lo in ah tua i veina tungtawn in ah hong kitangko zel, i sunga om bangbang hong kigenkhia zel hi cih kicing cihna hi peuhmah lo hi cih tua hong gen behbeh hi ngei in ah. Eden a na cihte pawl bang cihna le a min? Starlink ci ei. Tuate pawl bel a kidonna i sedal i sen comment a dia kidong hi in a hiang den mahmah i holimna ciangciang ah ngah nai lo uh. In a thu a kiza kik tak ciangin ah a kidon pen ZRA Sen Comment min tawh kidong in a hiang ZDCI a ding hi cih khat dan hi in ah. In a tua bang vive mah hi in i Sen Comment in ah a sum a pai kingahpih lo ahih manin ah mailam ah bang i Sen Comment, ZRA Sen Comment a dia sum a ZDCI a dingin ah ci vet le uh a lem mahmah ding khat in mu ing maw. In ahi zongin ah mailam ah a sawt lo zong bei thei ding cih khat zong om in i kamsiatna hi ci ni hi, hihte pawl pen bang le bang le galkapte, Kawlgam galkapte a hoih a hoih lohnate uh thu khat hi in tuni ciang a thahatna uh pen a beisa un ah Pu Kam Lian a kisapna State Council a dinga kisam mi 15 Kawlgam bupa dingin ah tua EC 15 tua banga lawng khat ah na ding to in ah tua EC 15, State Council 15 sung pana department tuamtuam om to in tua banga hong kalsuan toh tak cianga amau i gamtat hoih gamtat hoih lo thu khat hi in ah lawng khat ah hong gin toh tak ciang a thahat uh tuni ciang pen a let zawh tawntungna pen tua na hi zaw ai ve. In a beisa zong gen ngei ing in ah ka ziante zong amau i kalsuanna pen hun, nidang lai Mangkangte i hong kalsuanpih dan khat a zong kalsuan hi in amau bang zong Tatmaha 1, 2, 3, 4 cih dana a om to hi in ah lawng khat liana ging tak lo ahih cianga deihza thahat lo lo hong suak. Tua mana mun khat panin ah lawng khat mah hi in ah foundation, foundation bek mah len to in department tuamtuam ei department ciat ah hanciam to peuh le hang pen thahat lo a phamawh. Tua ahih manin ah tulaitakin ah gal zong a bei tua nunga hong kikap tawpna in ah gal kilel mah ai ve. In eite pen i theih dingah ei ZRA Sen Comment ei Zomite in ah i minam galkap i neihna hangin ah amau hong thahat tawntung ding a thahat tak ciangah ei pen a support dingte hi lo. A thahat bek ciang a support dingte hi lo. Gal a zawh bek ciangah a support dingte hi lo. Eite pen bang le bang le haksatna i tuak zawh in ah a thuak khawm dingte ahih manin ah a gualzawh pen laitakin ah zong lungdam khang, a lungdam lo hi khang, mite lakah a val lua i om loh ding thupi. Tua mah bangin ah i lelh ni tak ciangin ah zong khasiat gawp pah ding hi lo. Tua i tak ciang eite pen ka gen thei zel mah banah kum khat kum nih sunga vai a man dingte hi lo a, kum tampi Zogam, Zomite tenna Falam gamgi ah Kali Kabaw sukah khempeuh ah i zawh dongah a kalsuan dingte ih maninah tua i gam i lei hun khat lai-a i pu i pate i neihsa, i neihsa tua gamgi teng i control zawh dong a kalsuan ding ih manah hihte pen kum 4 kum 5 sung a kiman ding hi lo inah GC tua Suan Kimte khawng inah a gen dan mah inah Zoland i cihte khawng pen amau galkap Min Aung Hlaing a bei ding cih ciang hi lel amau policy pen gam kikhelna kha tun election khawng om ding inah Min Aung Hlaing inah SAC inah a zo khat hong ngah peuh leh tua PDF a kici teng pen a bei ding hi in, tua AZR Eastern Command i cihte pen minam galkap ahih manin ah GC a kikalsuan to ding ahih manin ah i zawh laitakin ah zong nuam lua lo ding hi hang a, i lelh laitakin ah zong, i gual lelh laitakin ah zong i dah luat het loh ding, makaite khawng kimawhsak, mawhsak gawp ding hi lo, makaite thanemna om mah inteh, nang le kei mihing pen thanemna khat tek a kinei. Tua i tak ciangah thanemna nei lo khat zong om lo. I makaite nang pil penteh ci-a en a ten to hi lo. Amah a veina tawh va lut to in tua tungtawn a kum tampi, kum 20, kum 30 tua a tui a cong tawh hong om tak ciangah amau a ut masa hi lo in ah, om lo ahih tak ciangah amau hong sem to hi in, amau a kicing pen hi lo ahih tak ciangin ah makaite gal lelh tak ciangin ah, gual lelh tak ciangin ah makaite nginat lohna hi, tua mun tua mun hi cihte kikapkap het lo a, i gual lelh ni tak ciangin ah zong aw Topa in ah hong phal nai lo ahi ve maw, i gual zawh tak ciangin ah zong aw Topa in ah hong ompih ei cih, cih ciangah tua bangah i lungsim i neih ding thupi in ah kimawhmawhsak hun hi nawn lo. Tua mah bangah fund pen mailamah zong thei hang. Ahi zongin ah i fund zonna Eastern Command a dih le Eastern Command mah a ngah ding pen thupi hi. Tua i tak ciangin a piaten zong thu ngaihsut huai mahmah. Ka sum piak pen ka piakna mun a tung hiam cih pen ngaihsut huai mahmah. Tua ahih manin ah i vekin ah pangkhawm a, i fund ngahte zong a mun mah ah a tun nadingin ah a hanciam in, a kikal ah tung lo i theih leh zong a tun theih nadingin ah vaihawm a, ni khat ni tak ciangin ah koi bangin a thahat pen ding hiam ci-in ah ngaihsun kawmin thu ngen in ah Topa tungah thu ngen a, kipumkhat in ah ma pangkhawm le hang, ni khat ni tak ciangin ah ei Zomi a kici teng awkaih neng khawng tawh a kikhen thei lote hi hang. Beh le phung a kinei ciat hi. Kei bang ci leng Zokual sung bang a le Dokmul ko unau, Sanggam Sihzangte lam bang hi leh Suantak cih bang. Hih banga beh le phung khat hi ngeingai ahih manin ah tua ko nam, ko tuate nam hi ung cih ci lo. Ei pen sung khat suak hi tak ciangin ah a kipai thei hi lo. Tulaitakin ah namdangte hong kawi kei in ah hi leng Zo mah ni ahi zongin ah ni khat ni tak ciangin ah innkuan sung khat pan ah tapa u pen in tapa khat in ah, i tate khat in ah mite tawh kipawl ding in ah nu le pa sanggam teng dodo le ama pai het lo ding ahih manin ah ei innkuan sung mah kipumkhat a, ei innkuan sung mah thu vaihawm in ah, ei innkuan sung mah tawh kalsuan a, tua bangin ah pumkhat lawng khat in ah i kalsuan ding tua thupi mahmah ei maw.